review Squishy. Kita baru beli. squishy pertama. Bernama Gak usah dikasih nama. Ini Lucu sekarang warna. yang gitu gituin. Pas di depan mainnya. Ini guys, ini yang baru kita beli. Kasih Kita sadis. belinya jauh banget. Nih cobain kamu dis. Tuh lihat. Sekarang yang bentuk hati. Tata. Oke. Ini juga guys, ini squishy-nya lembut banget ya. Seperti hatimu. Iya, seperti manis saya hatimu. Ini Yang ketiga. Ini yang Sama- terakhir juga. sama ini lembut banget guys. Sedang ini Ini lebih lembut Gak daripada yang tahu, pertama ya guys. Iya guys. Ini juga harganya mahal banget. Berapaan kak? Harganya 70.000 aja. Nah ini tuh bagus banget guys. Itu tuh. Kita punya sabun kertas. Dadah. Kita bikin, bukan beli ya, bikin. Kita bikin. Bahan-bahannya ada dari kita. Kak, kita ada pengakuan nama belum sih? Dan salam dari kami. Saya Joya. Aku Salam. Aku Gladys. Bye-bye. Bye-bye.